jotono khulumkha ani Khristo ni takuk tei bukuk song tini sung padi kok tisal ni reading rok no kisa dia wina lainai 18 tarik Januari 2026 pula ni reading o tongo Jisaia diari becap ni 49 3 pas ni simi soi ajagao chung porike nuknai ani Khristo takuk bukurok aro subrai Jisu no tei sijak tongo aro Jisaia diari ni bising te Kaitor hai ni sao mutangnai sa masia koroksa phainai a masia ni thani wo tamungnai bosaka bo ani borok rok no ringnai ani borok rok no bo thumsa khainai tai hamia rok no hamrunai tai bo kothoma ka hampirnai tai bo borok ni buskango khasuksa borok nai tai tamsaka Kaitor bono chongkha joto dofani borok bini thani ma phainai tai joto dofani borok ni buskango bo pohor nai nei chingtini puila reading o knao ani Khristo takuk bukurok ang oboni bising tei chung ang norokno sanani muchungo chungbo haino Kaitor bai ringjaka pohoro tongnani bagai chungbo haino Kaitorni seleng khatinani bagai ringjaka chungbo haino dofarok ni buskango a pohorno tubunani bagai chung ringjaka chungbo haino dofarak ni buskango saki ngnani bagai Kaitorno mainyako Kaitorno siniyako Kaitorno yachagi mainyako abo hai borok ni buskango saki renani bagai chung Kaitor bai ringjaka Kaitor bai chঙngsacha praise the Lord hallelujah aboni bagi tini opuila porima bai gospel belai khana krenglajak o gospel lo sananayo a Jisuno a Jisaia diari bechabo je sajak mani bono a masia bono a Kaitorni sajala bono soi muthangnai bono a pohor ni bugra bono bugra ni bugra bo keplai ngai phainai nei tini o gospel sananayo gospel John 1:29 ni simi 34 John 1:29 ni simi 34 tams arke jengnugo oro 29 of especially nugo iko naisik di Kaitorni mera sa bose borok ni sumsok no tlang naisa John the Baptist bono nukana saka apro Jisu bini gana wo ke phaika bini gana wo ke phai bono saka ano baptisma rudi nei puila wo John bono baptisma rana naya angai tongon pia lonkha bono baptisma raka tai tini o gospel lo John the Baptist bo witness kha bo saki ro Jisu no a Kaitorni sajala nei bo saki rena nayo bosaka hai nei o John the Baptist jepro ang bono baptisma ro tuibai apro ang phola katharno bini bangra o birkhlai phaimani nukha tai ang hai nei khnaka bono a Kaitorni khasuksa sajala nei bono a Kaitorni khasuksa sajala bono a Kaitorni sajala a masia nei John the Baptist saka bo hai nei saka ang bini yaklap sokokna sunu chokia angle borok no tui bai se baptisma ro bole borok no phola kathar bai se baptisma ranai tai bini sago phola kathar tongnai nei saka ani Khristo ni takuk tai bukuk rok aboni bagino chini poito tebo bachanani nango Jisu no chengmanmani bagai kuno doubt kre kuno baka udrumudrung nani kre Jisu no a masia bono borok no mathangnai bono dofarok no pohorotu nai bono borok no phioknai bono chungno sumsokno nakarnai ani Khristo ni takuk tei bukuk song Jisu Khristo no a Kaitorni a sasla borok ni sumsokno tlangnai sa kubino bo kroso kanta bujagai thima bai senghai sumsoko khlaijaknai borok no kha kiphilnani bagai sujug rukha nakaroi rukha tei chukna hawa thangnani bagai bo kaisa yakrai engkha aboni bagino जों Kaitorno hambai renani nango tai chini o kothoma ka hamni bising tei tini chung John the Baptist bo Kaitorni sajala no tei saki riake tini chung bo haino chini poito rakla khamo tabuk a John the Baptist ni samungno nung ang poito khaine rok khaina nango o John the Baptist ni samungno tabuk nung ang poito khaine rok jotto no sanani nango kebangma borok tini mokol payako kebangma borok Jisu no a Kaitorni yachagai naimanyako kebangma borok a khaksangma tongthok mano maindiako tai kebangma borok a chukna hani lama no maindiako tabuk nung ang poito khainai borok tabuk borok no thangai sana nango bono chini dophano muthangnai bono pohor tubunai menago tongnai borok no bono phioknai bini thani o se khaksangma tongo
bini thani o se nakarma tongo bono hamyano hamrnai bono mutai ni mutai bono bugra ni bugra bono kaitor ni kaitor Subrai Jisu Khristo. Praise the Lord. Hallelujah. Abuni bagani Kriston ta ku bukrok tinini o gospel chungno moito khlairena nayo chung bahaino John the Baptist hake bororok ni buskango Jisuni mungno saki rena ni nango. Abuni bagai sini langmo joto ni no kaisa kahaini tongo chung bahake Jisuno manka. Sini langmo joto ni no kaisa laibuma tongo chung Jisuno manmani yaglo chini langma bahake khlaijakha chini tongmung samung bahake khlaijakha chung bahake kaitoni hamari manka nukhungo bahake khaksangma phaika bahake bakhawa tongthokma phaika asuk poja kabangma bahake chung yogi manka chung joto ni no kaisa laibuma tongo je kaitor chini langmo kaisa chamatkar khaimani chung bahaino saki rena nango khorok satai khorok sano testimony rena ni nango abon bagini Kriston taku bukrok chung saki genang borok nga nango je Jisuno a kaitor bono o songdari sajla bono a muthangnai nei saki rena ni nango. Praise the Lord. Hallelujah. Tinini second reading 1 Korin ek ni simitin aro chungta mono Subrai Jisuno jotoni subrai aro bobo solontia bolbo sanana yuje Jisu Kristo no Kaitorni sajla bono jotoni bugra jotoni subrai o sungsaro tongnai joto bororok ni bugra te kaitor te subrai chukna haw tlangnai abo Subrai Jisu Kristo no Subrai Jisu no karei te subrai krei bono karei te kaitor krei bono karei te chukna haw tlangai manai krei tini oro sanane nayo bini thani o simise khaksangma mannai a khaksangma sungsarni rangmane khaksangma haya sungsani mane khni mane tongthokma haya a Jisu mane a khaksangma abo alata no abongke pai phalayani khaksangma chukna hani a khaksangma ani Kristoni taku bukrok tinini o gospel tai tinini o puilani porima tinini o second reading chungno moito khlairena nayo Subrai Jisuno a masia bono a kaitor bini bising tuino joto dofa phiyokjaknai bini bising tuino joto borok chukna hawa habi manai bono kare chukna hawa ke habi manya bono kare ke bo khaksangma bo rimanya bono kare ke bo molbrum ni tongthogoi bo manya aboni bagino ani Kriston taku bukro ang obono norokno short message renani muchungo phaidi chung Jisuni kotoma kahamno chini tripraha ganangai pirlaiwana jaga jagao thangi phai bini kotoma kahamno salaiwana phadi Jisuni mungai chung tomung kaham ke tonglayona phadi chini tongmung hamya je kaitoni kotoma kaham pirjaknani kebengai tongo chini tongmung chamung hamya ni jarai a tomung hamya rokno kiphilwi phadi chung kathar ke tomung kaham ke Kaitoni adagi mau a pohorni borok hake chung tonglaiwana pari chung dofarok ni boskango kaisa pohorni mari englayona jeno borok chini tongmung no nugei borok chini samung no nugei borok bahaino kathang kaplai kaitono lopna tei kathang kaplai kaitono bajona tei ke o koktisal ni hamari norok ni nukhungo norok ni langmawa tongthong tai phadi chung o koktisal no sal kathar ke narak layona sal kathar ke narak layona kaitoni kokthai bai krungai chung phaidi tonglaibana tai phadi chini bukhani wanama chini bukhani kirima chini bukhani tension chini jotto nukhungni jamela problem rokno phaidi bebakno kaitoni thani oke yaphari ru laibana kaito norokno hamari ru nai nini nukhungni poja nini langmani poja nini depression nini joto tongmano bonono phiogai khaksang marnai poito simise khlaidi abo ongnai Kaitor norok jotono hamari khlai tongthong amen.